ka dyan. Inatik ka. Oh, nag-ina kay tigtitipong ko niya. Oh. Tipong ko niya, tadarong ko niya duman sa Bicol. Ano mong papalahaw? Palahong ko, isa ko ko, ilunod ta sa aeroplano. Ipos niya. Manaulamang kita, malay mo may magaraga daw. Halim Boracay na baso dahil doon niya gadaon. Uy, hindi mo na asukar. Hindi nga na eh. Mauragang. Siya nagayo na oh. Garong ataso dahil pambog sa urig. Pwede na eh. Pero bagang ataw, pambog sa urig kaya. Tigtitipong ko, tamalay mo ko ahon na. Oh. Daron ta sa Bicol, tangani. Nakulong kitang dahil na kita mapaburakay, ilag ta duman sa natad ta, magsurusan biting ka duman. Diyan mama, tapos magtupis-tupis ka. Oh. Tapos may, Tapos ano ka ba? ano, pigma, kalut kita, alin salog. Pwede mo kapanggana, maghara. Oo, nipos niya. Importante, yung darawang tang Boracay sa Bicol nga, ning matugdo kita duman kay Isla de Boracay, Bicol version. Di ba ka, tipunti. Dako, kasya ini. Pero sa ako na rin mo. Mga sanggatos na sako, arkilaw ng eroplano, tanganing sarong bagsak duman sa Bicol. Aning, paano man, kung dito yun sa nadaround ta, dahil magkita makatugdok sa diring Boracay duman sa Bicol. No? Kumaga, kataning kang amateur. So, ang kataning kang amateur, ano, Boracay, subka di Boracay Island, isus gayo, dumanan mapasirin na yung tao dahil mapasiring din kita. Yaon, mga habol ni na digdi, wait san na, gayunong pati ang wait san ma, isus. Kaya ready muna, sub, sakaw nga yun, sako ta. Nagdarak. Oo, nagdarakan sa ako kan simintaw. Nasip. Oo, tapdipon-tipunong ko na yun, tano pa man ma. Yan, matugdo kitang resort. Ano sana ang entrance? 50 sana. Oo. Dahil sana ang cottage na, baralada niya yung style. Nagsasunbeating baga. Oo. Matupis-tupis man sinda dumaan. Sus! Dahil nga ya, masikat kita duman. Taigwa kita sa Diring Resort. Subka di Boracay Island. Labait ma. Katipon-tipunong kita baka no. Kung niniyo kang iba, kainutang kita pagtugdo ng Boracay. Teka matabang sa ko. Ready muna ako, ta. Bira niya ako. Malay mo, maubos tulos ang basod. Kami nagdadarama mga paulay. Maubusan kita. Arog kayo niya, oh. Ako, sumuya mag-order. Mag-message siya na kamo sa kuya. Ta, padara. Ura niya ako, digdi ako. Free shipping. Free shipping. Wait, son, from Boracay Island. Free shipping. Nakulo na niya ako. Ready susakaw.